Bon dia, loatsy. Was ist hier? Find the General. Ich glaab, der wohnt uff großen Fuß. Jetzt Zusammenbruch, vor Erschöpfung. Moneten. Do die Sau hängen. Alter, was gibt's in der Küch? Ja, was haben wir da schun? Eine Bratschnecke, schun, wie groß sie is. Eine 2 Kilo Bratschnecken. Mit der haben. Da geht noch drum. The American is here! Everyone, let's go! Der American war hier. Ja, du schun wieder unter bist. Du Hammi. Drück da was an. Let's go! Schnell! Ja, Baby. I'll find. Ja, die noch vergnügt, schun. Mit zwei Schnecken. Everyone, retreat! Ich glaab, das is immer e bissel Panik. Show yourself, American. War das der General, nicht, oder? War der Lumpenkönig. Have you seen good wine in the area? Wie schaut's aus? Squad, fall back! Oh, die haben keine Uniform mehr. Why are you hiding? Hey, die Stimmung is gut. Genau unter das Regal rein, schun. Keep moving! Wir stehen grad Regal zusammen. Reiben wir mal durch. Also die Einrichtung is hier. Wenn die Beschwerden, ne, oder? Die Beschwerde abgelehnt. We know you're here. Bumm, wir stürmen. Pass auf, da haben se e Hackel herinliegen. Ganz normal, gell? Hab ich aa im Bett. Die Akte im Schrank. Die nehmen wir mit. Dann fürchten se mich bestimmt. Zugenagelt. Verrammelt. Wherever you are, we will find you. Hallihallo. Zwei Sackerl, Respekt. Are you a coward? Ja, pass auf, einer beschwert sich. Show yourself. Wer hat hier Klagen? Da is zu. Kann ich die Bredel weghauen? Nicke. Are you a coward? The American is here! Braucht doch nix. Die rucken da rum, gell? Wie die Dämmischen. Baby schaut aus. Steht da auf den Ami. Ich sag mal, na. Was gibt da schon? Der Sieg. Die träumen immer noch grad vom Sieg, gell, die Buben. Doch der Sieg rückt in die Ferne. Zwo von viere. Aha. Ja, wieso, das war der Herr General. Der Schatzkammer, schön. Respekt. Der fix. Der will bitten. Samenkorn, schön, 50 Kilo. Tome of Power. Inner Light. Bringt das Zeig was? Und en Safe. Decoder, was is das, ey? Klangt dir das? Dann geh ich. Stop him! Stop him! Da bin ich! Einer da! Da werden die Kugeln frei Haus geliefert. The American is here! Hey, wenn ich bitten darf. Nein, du. Ja, das Gesicht doch auch schön. Am Fensterbrettel, pfui Deiwel. Oh Gott, er ist gestolpert. Liegt am Teppich. Oh, schön, schön angehaut. Aber so en Nazi-Hirn muss du haben. Was möcht er? Türmen? Escape, ja gut, wir türmen. Raus da. Die Bud is net mein Geschmack. Hinten und vorne. Also, ihr Nazis, ich bin jetzt fort. Sollt mir noch suchen. Since the codebook I stole from the warehouse is useless without the decoder, I had to go to a general's home looking for it. Weapon, Inner Light. As expected, the house was heavily guarded, but I managed to fight my way through. Black Market, aha. Ja, was is? Alter, der Nazi-Schimpanse. So, dann galoppieren wir wieder. Da hinten. Du, warte mal. Wir sind jetzt 46 %. 785 Tote. Respekt. Da kommt er vor wie ein Massenmörder. Oh, na los. Da sind die Nazis zahlreich vertreten, gell? Die springen rundherum, gell? Alter, die Ruhe noch nicht eingekehrt. Einer steht noch. Ja, pass auf, wo wollt ihr hin? Cannery. Gut, gehen wir da um. Ja, wo jetzt? Mehr da hinten? Oder eher da um? Ich kann sich nicht entscheiden, gell? Ein komischer Radar. Laufen wir da hinten. Wobei, stimmt nicht, schü. Ich sag emol, da net. Oh, ihr habt mich schon gehört, oder? Der Big Boy. Mit der Plasma Gun. Stop him! Go! Danke noch. Wer det da? Aha, da war ich noch nicht. Da geht da um. Midtown West. Go! We'll give you cover! Cover? Warum? Wo steht noch? Nazi-Dinger noch. Da fliegt die Granaten zurück. Wo bleib ich? Alter, die Knarre ist schon ziemlich überpowered, oder? Mit einem Schuss fliegt alles. Reloading! I need suppressing fire! Schlosshotel. Cannery. Das ist Secret, schü. Everyone move! Keep moving! Nice shot! Und er moved nicht mehr. Secret, ich komme. Was hat denn für mich? Stop him! Dorthin. Du weg. Runner da. Ab ins Vergnügen. Not so brave now, are you? Forward! Hey Mann, hoi. Schätze? Nein. Aha, haben sie versteckt. Show yourself! 15 von 44. Nur? Are you a coward? Wer beschwert sich? Alert High Command! Ein heißer Mann? Oh. Nein. Ui. Da geht er weiter, oben. Wo versteckt? Ah, nicht, oder? So, was haben wir da für einen Hundezwinger? Gemütlich, schön. Da hat er reingeschissen. War da was? Nein. Da geht's außer. Hier speichert. Ja, mit seiner Affenhorde. Stimmt des? Weiß keine Sau, gell? Ja, stimmt nix, gell? Bin ich do wieder. Der Radar führt mich in die Irre, gell? Jetzt sag's mal, do los, gell, bei der Wehrmacht. Machen grad e Pause. Aber die Pause hat sich totgelaufen. Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you. The Cannery, aha, do sin ma richtig.